Azul fell-awen, aql-aɣ deg uxxam ilmeẓyen n Uqbu, ass n lexmis, 25 dujember 2014. I tikkelt tis tmanya, tiddukla Itri Adelsan n Uqbu thegga-d timlilit n tmedyazt tamaziɣt i d-yettilin deg waggur n dujember. Aseggas-agi, timlilit-agi tis tmanya tella-d d tajmilt i sin inaẓuren, Tiziri akked Leḥlu, i yesɛan aṭas n tedwilin i la radio tis snat. Ayɣer d Leḥlu akked Tiziri umi terram tajmilt ass-agi? Nerra-yasen tajmilt i Tiziri d Leḥlu, ɛla xaṭer qalil neɣ yuɛer neɣ yewqa i wakken ad d-tafeḍ sin yimdanen, argaz d tmeṭṭut-is, ad d-fken iman-nsen, ad d-fken deg lweqt-nsen, d sin i d-ifkan aṭas i tmedyazt tamaziɣt, i tsekla tamaziɣt, ladɣa tamedyazt taqbaylit, d wid daɣen d imeɣnasen imeqqranen i d-ifkan, i d-iwwin yiwen ubrid yemgaraden d iberdan i d-wwin imedyazen i ten-yezwaren. Timliliyin iɛeddan, nga-t akkit tijmilin, nga-t akkit i yimdanen yemmuten. Si Muḥ Umḥend yemmut, meɛna tban temlilit-nni s usebdad s Lastal, Nna Ṛeḥmu Ɛisa temmut, wiyaḍ akk mmuten, mais aseggas-agi-nni d sin yimdanen i yellan ddren, nerra-yasen tajmilt i wakken ad nekkes tinna, win kan imi ara tuɣal tejmilt am akken yemmut, netta mačči d lmut, tikkelt-agi atni ddren, d ayen i twalam ass-agi uraren-d wa ad ilin yid-neɣ. Ahil n wass-a, ass amezwaru n temlilit tis tmanya n tmedyazt tamaziɣt, ad tebdu s la prise de parole. Ansuf yes-wen. Akken i tuɣ tannumi, l'association Étoile Culturelle Uqbu tettheggi timlilit n yimedyazen. Donc, anda iḥeddaden n wawal zemren ad qeddmen ayen i sɛan d ajdid. Nekkni nebɣa-tt d yiwet n tagnit anda ara d-mlilen imedyazen. Seg wass-a, azal n setta lwilayat i icurken. Donc, ad qeddmen ayen i sɛan d ajdid. Akken i nuɣ tannumi daɣenni, kul timlilit nessufuɣ-d yiwet n tektubt i wid i d-yufraren, i tlata imenza. À partir yilindi, nexdem-d snat, donc yiwet spécialement i le premier, tis snat wis sin, wis tlata d wis rebɛa. Donc, et l'association, c'est un moyen i wakken ad tekki deg usegmi n la langue n tmaziɣt. On va essayer d'enrichir du mieux qu'on peut la bibliothèque amazigh. Sin akin tella-d la remise des prix. Aseggas-a tiddukla Itri Adelsan n Uqbu tessufeɣ-d snat n tcemliyin, tamezwarut i umezwaru, tis snat i wis sin akked wis tlata. Nwala-d akken d kečč i yufraren deg temzizzelt n temlilit i iɛeddan. D acu n lḥala n tmedyazt taggara-agi? Lḥala n tmedyazt taggara-agi, nezmer ad d-iniɣ, ad neddem tamedyazt taqbaylit, ad tt-nessemlal deg tmedyazin tigraɣlaniyin, timura n berra, bɣiɣ ad d-iniɣ aql-aɣ nteddu deg yiwen n yeswir. Est-ce que tettwaliḍ d akken ammud n tmedyazt i d-tessufuɣ tiddukla Itri Adelsan n Uqbu est motivant par rapport ar yimedyazen? Ẓerreɣ-d akken i d-tessufuɣ ammud isefra tadukla tadelsant n Itri Aqbu, d tabɣest i yimedyazen, tettɛawan-iten mliḥ, d leqdic igerrzen mliḥ mliḥ, d ayen ifazen merra. Ad nesmekti dakken timlilit-agi tikkelt-a tella d tajmilt i Tziri akked Leḥlu, i d-imeslayen ar usawaḍ n Lisya. Azul fell-awen, aniwa-t Leḥlu d Tziri? Ad nkumansi s Mass Leḥlu. Leḥlu d Leḥlu, d nekki, tayi d Tiziri. Ha, akka. D sin i ixeddmen tamedyazt, d sin i yellan xeddmen di ṛṛadyu, xedmen tuget n tesgilin di ṛṛadyu. Nebda tamedyazt ahat deg iseggasen-nni n 80, iseggasen n 90 nuɣal nexdem tisgilin di ṛṛadyu. Tisgilin di ṛṛadyu nexdem ayen nnan d wayen uran, newwi-d tazwara, nekkni tasgilt mi ara tt-nxeddem, nxeddem-itt ɣef tlata yeḥricen. Aḥric amezwaru, ad yili yezmer kra yella d kra yerna. Umbeɛd nesɛa tigejdit anda d-nettawi lebɛaḍ imedyazen, amzun d Si Muḥend Umḥend, newwi-d Crif Xeddam, aṭas n yimdanen, newwi-d Ɛinuc Karim, daɣen aṭas i d-newwi, nettmeslay-d fell-asen, yettaɣal-d, yal ddurt ad d-uɣalen. Umbeɛd yella aḥiwec sya u sya. Tikkelt akka ad d-nawi tamɛayt ḥkan-tt-id imezwura, nekkni ad s-nernu, ad tt-nesserkeb akkenni, ad tt-id-nawi, ad teqqel wass-a. Sin inaẓuren-agi ur d-usin ara ifassen-nsen d ilmawen, swejden-d i wass amenzu n temlilit n tmedyazt, un montage poétique, ad ken-neǧǧ ad twalim cwiṭ seg-s. Azul fell-awen. Kra yellan. Acu ad yi-tessawḍeḍ? Ur d-ban anda teffer. Yeǧǧa lawan, ur d-ban anda teffer. Nezreɛ zerriɛa n waṭṭan, tamurt-nneɣ deg-s nenṭer. Nenṭer, nenṭer, a medden, wten-aɣ, nugi ad nehder. Ya wten-aɣ, nugi ad nehder. Mi ttbennun ɣazen iẓekwan, neggra-d di ccḍeḥ d uqeṣṣer. Neɣli deg ccḍeḥ d uqeṣṣer. Deg-neɣ ziɣ isganayen. Ma yella iḍ-agi ɣef 9 ad d-tili temlilit gar imefrayen akked imedyazen. Ɣef wacu ara tili temlilit deg yiḍ-agi? Alors, timlilit-agi gar le jury akked widak ara yettikkin deg temzizelt. Am leɛwayed, kul seggas tettili temlilit i wakken ad nesqerdec timsal gar imedyazen akked le jury. Lmeɛna-ines, nettak-d wacu isektazalen, yeɛni les critères swayes i nferren isefra. D taya meḥsub f annect-a f ara tezzi temlilit n wass-a. Tanemmirt-ik. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. S wayagi newweḍ-d ar taggara n wass amezwaru n temlilit tis tmanya n tmedyazt tamaziɣt. Mazal-aɣ-d yid-wen tlata n wussan, ttiɛad yid-wen azekka. Azul fell-awen, aql-aɣ deg wass wis sin n temlilit tis tmanya n tmedyazt tamaziɣt. Tella-d deg wahil n wass-agi la déclamation n yimedyazen. Anda akken teɛreq tidet. Yelmed tamsirt di tyersi, ilmed-itt am tsuret, itemel-asen amek i tfessi, i widak turza tcerket, yal mi ara iẓer tiɣersi, yettnadi-as-d tafawet. Acḥal, acḥal i ɛeddan d ussan, asmi akken tekcem s aẓekka, tuli ur d-yesteqsan, atan ur yeggan dima, a lukan ad d-yuɣal zzman, wa yedya d baba d yemma. D acu-t ṛṛay-im ɣef temlilit yecban tagi? Timlilit n tmedyazt ar ɣur-i nekk d aɣerbaz, am temliliyin nniḍen i nettwali ama dagi ama anda nniḍen. Yal ass ɣer-neɣ nekkni nrennu-d deg-s, nekkni s imedyazen dagi i d-nettemlil, d wagi i d aɣerbaz-nneɣ. Yella wayen i ixuṣṣen deg temlilit-agi neɣ xaṭi? I tura lexṣaṣ ala Ṛebbi ur nxuṣṣ ara, mais Allah ibarek. Nekkini ɣef Uqbu ttzuxxuɣ yis-sen anda ma ruḥeɣ. Azul fell-awen, ass-agi d ssebt 27 dujember 2014, d ass wis tlata n temlilit n tmedyazt tamaziɣt. Taṣebḥit n wass-a, tella-d tirza ar taddart n Tewrirt i tama n Sidi Ɛic, d taddart n unaẓur Mass Leḥlu. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar dayi. Ar taddart n Tewrirt At Ḥmed Waɛmer. Taddart n Leḥlu, Tziri. Nefreḥ yes-wen, ɛeslama-nwen. Anda ara tili la deuxième séance de déclamation poétique i yettabaɛen timzizzelt n temlilit. Ɣas yemmut yizem aɣilas, mazal llan waytma-s, s nnif ad nkemmel tikli. S tmaziɣt i yemmut Lwennas, ur iẓenẓ laṣel-is s tejɛalt, mačči d lɛar am kunwi, yemmut d amjahed a yemma-s, yemmut d amjahed a yemma-s, ur ttru fell-as, qlilit yirgazen am aya. Tameddit n wass ad d-yili yiwen usarag sɣur Muḥend Akli Ṣalḥi. D aselmad di tesdawit n Mulud Mɛemmri i Tizi Uzzu. Ɣef wacu-t usarag n wass-a? Tikkelt-a ad d-mmeslayeɣ ɣef tmedyazt n tmaziɣt, abeɛda tin n teqbaylit. Ad d-awiɣ awal amek i d-tennulfa tmedyazt-agi umi semman tamedyazt tilellit, lmeɛna-s tinna ur nbedd ara ɣef leqwanen-nni n at zik. Efk-aɣ-d awal ɣef temlilit n wass-agi. Deg wid Ṛebbi timlilin i ilaq ad ṭṭuqtent. Ilaq ad ṭṭuqtent, xaṭer tamenzut d timlilit, d isem-is i d awal-is, timlilin n lɣaci, temyussan n lɣaci. Tis snat diɣen, yiwen ma d-iffeɣ si taddart-is, ma d-iffeɣ seg ujlal-ines, yettawi-d yiwet tikli deg uqerruy-is, bla ma ifaq-as, inwa-yas ayen yexdem netta yelha, axaṭer iwala-t netta yelha. Lumeɛna asmi ad yaweḍ ar wiyaḍ, ad iḥess i wiyaḍ, ad iẓer wiyaḍ, ad imeslay d wiyaḍ, ad yaf belli ayen ixedmen akken, xedmen-t akk medden. Iḍ-agi deg le centre d'hébergement ad d-yili yiwen l'atelier d'adaptation, win ara yanimi Mass Buɛlam Messusi. D acu ad yilin deg l'atelier n wass-agi? Alors, l'atelier n wass-a, yettabaɛ win n yiḍelli. Iḍelli, nemmeslay-d cwiya ɣef leṣnaf n usuqel i yellan, amek ara nezmer ad d-nerr asefru si tutlayt ɣer tayeḍ, amek ara nezmer ad d-nerr aḍris d tasrit, ayen mi qqaren la prose daɣen, nefka-asen kra les techniques i wakken ad issinen xersum cwiya. Umbeɛd sinna, mi nekfa, nefka-asen-d yiwen uslaɣmu neɣ un exercice d yiwen uḍris, neḍleb-asen ad t-id-rren ar teqbaylit. Ass-a, deg wahil wass-a, donc ad nkemmel ayen i nebda iḍelli. Ass-a, ad ɣ-d-rren iḍrisen i sen-nefka, uɣalen-d ar teqbaylit, ad nesqerdec anwa ad nextir, ad nefren yiwen gar-asen i ifazen. Anwa i yettekkin akk deg l'atelier-agi? Alors, i yettekkin d imedyazen i yebɣan, yeɛni c'est volontaire, mais usan-d ddeqs i iḥeḍren, ɣas llan widak ur sɛan ara aswir ɛlayen, yeɛni deg trumit, mais ddeqs i yellan daɣen ttekkin, imi sɛan aswir ɣran tarumit. D acu-t yiswi-s l'atelier-agi? Iswi-ines, am d-qqareɣ, i wakken lɣaci, xaṭer imi tella tsuqilt, nettmeslay aṭas fell-as, nekki yakan d yiwen i d-issuqulen si trumit ar teqbaylit. Donc, nesselmad-asen cwiya wacu les techniques i yellan, amek i zemren ad d-rren si tutlayt ar tayeḍ, werna ad tili ccbaḥa d lmeɛna. Tanemmirt-ik, ṣaḥit. D lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas, imi tidukliwin mazal-itent xemmement tagmat gar-asent, i wakken ad d-snejmaɛent annect-agi imedyazen d widak-nniḍen, ama d imyura, ama d inaẓuren, i wakken ad d-mlilen akkagi di teswiɛin yecban tigi, ad d-mlilen, d tagnit icebḥen aṭas, aṭas, u daɣen d ayen i neḥwaǧ nekni, d ayen i ḥwaǧen ilemẓiyen-nneɣ, i wakken ad ttemlilin gar-asen. Axaṭer s wanect-agi ara yeddu yidles-nneɣ ɣer zdat, u s wanect-agi tutlayt-nneɣ daɣen ad taẓ ɣer zdat, u daɣen tamedyazt icebḥen umi sliɣ i yimedyazen-agi, ḥaǧa icebḥen aṭas, aṭas. Azul fell-awen, aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n temlilit tis tmanya n tmedyazt tamaziɣt. Deg wahil n wass-agi, yella-d montage poétique sɣur Mass Leḥlu akked Tziri. Tignewt s wagu, tesbur-d f tmurt. Tignewt s wagu, tesbur-d f tmurt. Imdanen ɣeflan, argaz Imdanen ɣeflan, argaz tameṭṭut. Tignewt s Nettwali yelhan i ɣ-yurǧan tesbur-d f tmurt. Imdanen ɣeflan, argaz tameṭṭut. Sin akin, yella-d wawal sɣur les membres de jury ɣef temzizzelt-agi. Wid yekkin aseggas-a, ad naf ɣas ulamma s tamawt kan akka d tameẓyant ma nserwes-itt ɣer yilindi. Axaṭer ilindi daɣen ttekkan-d ɣas ulamma llan wid i d-yusan ara, ttekkan-d azal n 49 n yimedyazen. Acu kan, ad twalim belli lxalat, atan nwala-d din azal 30 deg lmya, deg tidet 30,16%, irgazen 69,84%. Donc, ad nettwali belli d aṭas imedyazen i icurken neɣ i yekkin deg tfaska n useggas-aya. D acu i d aswir n temzizzelt n useggas-a? Ad bɣiḍ ad tinit anda yewweḍ uswir n temsizzelt. Ma ad nehder ɣef uswir, ilaq ad nserwes, ad nexdem la comparaison. Ad wen-id-fkeɣ kan yiwen umedya, acu ara terrem lbal-nwen belli, yeɛni, aswir yenbeddal. Tin yewwin arraz wis kraḍ n useggas-a, tella, yeɛni, tewwi arraz wis 32 ilindi. Mi ara nesserwes deg ilindi ɣer da, texdem, yeɛni, les efforts, akken ad tali deg le classement. Ɣef waya i d-yettbin, yeɛni, aswir n useggas-a xir n win ilindi. Ayɣer? Imi ilindi llant-d lewṣayat iɣef i d-nella nekkni s tseqqamut n yinesɣuma, donc s la commission de jury, yella-d daɣen isaragen i d-fkan wiyaḍ, ladɣa les ateliers xedmen en marge du festival. Donc, annect-a merra yerna-d tamussni, yerna-d tamussni i wid i d-yusan akken ḥeḍren ilindi mi ttekkan, rran-d aseggas-a isefra nwala-ten 90%, ayen d isefra d imaynuten. Xulfen widak i d-ceyyɛen ilindi, deg yiḍrisen-nsen yakan n yisefra, wwin-d tarrayt neɣ la façon d'écriture, une nouvelle façon d'écriture. Donc, tarrayt n tira, beddlen-as s lewṣayat-nni, d annect-a i ten-yessawḍen. Est-ce que tufam des difficultés ɣef ufran? Ittili, iɛewwiqen ttilin. Ayɣer? Axaṭer nenna-d taẓuri d tamedyazt d ccbaḥa. Mi ara d-iniɣ d ccbaḥa, yal yiwen amek i tt-yettwali, yal yiwen amek i s-tecbeḥ sdaxel-is, yal yiwen amek i s-tessertaḥ. Ɣef waya, ttilin iɛewwiqen, ɣas ulamma negra-d akka, yeɛni kra n yisfernan, deg acu ara ɣ-d-ixedmen tilisa i wakken ur netteffeɣ ara. Ad d-iniɣ kan belli wid i d-yufraren deg tlata-ina, ḥemdullah, imi ufraren-d ɣer medden merra. Wid, yeɛni, i d-yufraren, d ṛṛay n medden i d-nwala, c'est un avis partagé. Donc, nenna-d ur necciḍ ara. Imi aṭas deg widak, deg umezwaru am d wis kraḍ, neɣ d wis ukkuẓ, xaṭer llan rebɛa n widak i d-yeffɣen. Wid merra i d-yellan i lmendad n tsekla n tmedyazt, ḥṣan belli d imedyazen i ifazen. Ɣef waya, ad d-iniɣ nessaweḍ ur necciḍ ara deg wannect-a. Ma taggara n wass-agi, tella-d la remise des prix. Ad d-ssiwleɣ i Mass Waɛmer Yazid. Wagi le premier prix. Nwala-d akken kečč i d-yufraren d amenzu, acu tettḥulfuḍ s wannect-a? Ḥulfaɣ yella wayen s i ferḥeɣ, yella wayen s i qenɛeɣ. A wi yufan, lferḥ-iw nekki mačči d arraz, lferḥ-iw d timlilit, ma nettemlil akka s imedyazen, nuǧew tamusni ar imusnawen, nemyagar temlal tasa d way turew. D acu tessarameḍ ar zdat ɣef tmedyazt? Ssarameɣ i wakken tamedyazt ad teɣli gar ifassen n yimawlan-is, i wakken ad telḥeq ɣer le public, ad tt-ḥemmlen akken i ḥemmlen ayen nniḍen. Amek i tettwaliḍ liḥala n tmedyazt taggara-ya? Tura ma yella, yeɛni, nesserwes-itt ma neqqaren-itt ɣer wayen iɛeddan, tidet kan yella ujdid aṭas deg tmedyazt n taggara-ini. Ladɣa ɣer ilmeẓyen, imi ilmeẓyen ttḥibbin dima ad d-awin ajdid, ad d-awin amaynut. Amaynut-ini yellan, nwala-t deg tfaska-ini n tmedyazt deg Uqbu. Amaynut-ini ama deg wayen yeɛnan isental i ttnawalen, tilufa i ttnawalen deg tmedyazt-nsen, ama deg wayen yeɛnan talɣa, ama deg wayen yeɛnan deg tmawalt. Ihi, annect-a-ini merra d ajdid, ixulef mliḥ tamedyazt-nni tansayant, taklasikit, i nettwali ɣer wid, meḥsub kan wid yeddan akka deg leɛmer. Tanemmirt-nwen mi d-tellam yid-neɣ rebɛa ayyam-agi n temlilit. Ttiɛad yid-wen ɣer temlilit tis 9 n tmedyazt tamaziɣt.